Кхаарин дийнахь набахтешкара нах дӀахеца болийна Туркойчоьнан Ӏедало. Дукхачу декъана Эрдоган Реджепан партех лаьттачу мехкан парламенто низам тӀеэцна цунах лаьцна. Набахтешкахь коронавирус ца яржийтархьама хан цӀа вогӀуьйтуш ву 45 эзар гергга тутмакх. Цхьана баттахь, эха баттахь шай-шай цӀахь Ӏийр бу уьш. Ткъа эшна меттиг яхахь, дӀадахка дийр ду юстицин министро набахтешкара арабевллачарна мукъа денош. Оццул тутмакхаш даимна а дӀахоьцур бу Ӏедало. Набахтеш тӀех сов юьзна хиларца доьзна иза. Бакъду, ца хьакхало арадаьлла низам терроризман бехке бинчех. Оршотан дийнахь Туркойчоьнан юстицин министр Гюл Абдулхамид довзийтина набахтешкара хьал. Даьржина лела ун хьакхаделла 17 тутмакхах, кхоъ царех велла. Ковид-19 ун кхетта набахтечу 79 белхахочунна.